Россияны күнін аталып, онын удалчы болған адамлыға қырал сауғала берділі. Дүнияны башында мұсылмалла бұл әбірге біздің республикада да құрман байрамны намазын ара межгітте әттілі. Донбасс республикадан жайғы каникулада солырға келген сәбиле теберді де замалларын зауқы ашырадылы. Исправная станцияны спорт залында Украинада қазауат еткен жашылаға аталып, әркен тұтыштан әрішуіле болдыла. Эрттен ашқы болсын, құрметлі жамағат, эфирде жаңылықла, студияда жанкөзлені Медина. Озғаны иықта ән мағаналы жаңылықланы үсіннен қапар айтабыз. Эресейні күнін біздің республикада да қар районда, шахарда, әлледі да кен белгіледілі. Черкес шахарда ішлерінде ұлы жетішімлеге жеткерлеге республиканы башчысы Темрезлен Рашид сейлі сауғалада беріп, жамағатыны алғышлады. Черкес шахарын жарықлығы үйіні кең залы адамнан толуды. Құралыбызны әм сейлі байрамы бүгін көп адамны жашауында әм бағалы күн болды. Жылғаланы бетлерінде қуан чесленеді. Республиканы жашауына, өсіміне, маданиятына, адабиятына, не түрлі санағатына да кесіні үлішін қошқан адамлыға Қарача Черкес республиканы башчысы Темрезлен Рашид сауғалада беріп, көп жылы сөзді айтты. Қазауатны заманда әткен жігітлігі үшін қайыр қызланы Әлімұрзаны жашы кіші батырға берілмей қалған қыралыбызны баш сауғасы жігітіні алтын жұлдызын кіші батырыны қарнашынан туған қайыр қызланы Рамазанға берді. В жизни каждый день есть место для подвига, ратного или трудового. И вы, уважаемые земляки, с честью и достоинством работаете на благо нашей малой родины и нашей великой России. Хочу вам сказать за это искренние слова благодарности. Процветание страны складывается из успехов каждого ее региона и города, стабильного развития предприятий, благополучия и счастья в каждой семье. Ведь, как я уже неоднократно говорил, главным нашим богатством являются люди. Искренне желаю вам мира, добра, здоровья, новых стремлений и новых побед. С праздником! 30-дан артық адам ересейіне әмдә біздің республиканың мейік дәрәжалы сауғаларына тыншылы болдыла. Біздің лабірге ішілеген Абаза бөлімінің тамадасы Хунава Фатиманы Қарача Черкес республиканың мақталы журналисті деген сейлі атыны берділі. Сауғаға тыншылы болғаларының арасында 10 сәбиіні анасы Орусланы Светлана да бар еді. Ол 10 сәбиіні өстіріп, аланы қыралларын, жұртларын сүйген адамла етіп өстіреді. Аны үшін Светлананың республиканы баш сауғасы «За заслуги перед Карачаево Черкесией» деген медаль бұла сауғаладыла. 10 сәбиіні анасыма, 18 тудығым барды. Ала барсы да көбісіне мені біле. Қар күн сайында түбегенше бір-бір бізге түбейбіз. Сәбилі ұлығы болғанлы, барсы бірер-бірер жерде шілейділі, сәбилеріне қарайлы. Мен дала болушама, болушалғанымше. Бүгін нағыма, бұл оригиналғаныма, бек қуанама. Менен де бек қуаналы мені тудықларым. Бүгін президентке барлығыма айтқанымда бек қуанып, бірде бек күлген әлі, ойнаған әлі. Бізні әнябыз бүгін президентке барады, орден алырға деп. Бек ұлды сау бол, дерге сүйеме. Менім абылай алғышлап, мені бұлай көтіріп, бек сейбергерлеріне бек разыма. Байрамнан да жарық еткерлер республиканың әртістілері болдыла. Жиылғаллаға ала әресейіні республиканың үсінінен де барбызда сүйген жырланы жырладыла, тепседілі. Жанкөзлені Медина, Дария Тендит, Ашыбоков Мухаммед, жаңылықла, Черкес шахар. Қарача Черкес республиканы башчысы Темрезлен Рашид білдіргеннен, әресейіні әскеріні Абаронаны министерствасы бұла контракт еткерлеге, бірінші кере 1 миллион бұла жарым сом берілікті. Аланы 195 мінін әресейіні Абаронасы министерствадана миллион бұла 305 мін сом да бізні республикадан болдықты. Мұсылмаланы әмұлы әмсейлі құрман байрамны ғайыт намазын республиканы мұфтиятын тамыдасы Берділәні Исмаил Хаджи ара межгітте еттірді. Біте Қарача Черкесияны адамларын алғышлап, Аллаху тағаладан тілекле тіледі. Анда Чөтчаланы Ахмат да болғанды.
Алган жылларда ша болмай, быйыл Черкес шахарда республикан ара мезгитни ичи намаз кылырга келгелерден толуду. Түп этаждан башлап башында балконлага дере орун алгандыла адамла. Аланы араларында жылдары келген картла, жаш сабиле да бардыла. Булай болумну көргөлөрүнүн жүрөктөрү бек кубанат. Не үчүн десең, өсүп келген жаш төлү динибизге кесим бере башлаганды. Намазга республиканы башчылары Темирезен Рашид, правительствону, министерстволорду кулдукчулары, парламенттин депутаттары, динибизге керти көлдөрү менен иденген санагат устала, окуучулар, устазлар да келген эле. Жылгалана алында республиканы дин идарасынын муфтии Шымал Кавказды республикаларды мусулманларны координацион аралыгыны тамадасы бердилен Исмаил Хажы Курман байрамла алгышлап адамлана дүйнөнүн башында миллетлерни бириктирүүдө бу байрамны улуу маанасы болгондон. Аны тышында да хажиликке барууну, курман малын үлүшлө этип жарылага, коңшулага, үйдөйүнө берүүнү миллетлерине арасында шоқлукла калмай, жарлылага болушлук этүүгө да улуу себептик болгонун, адамдардын жүрөктөрүн халилери да жумшак эткенин айтып, намаз эттирди жыйылганга. Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха илляллаху, Аллаху акбар. Намаздан соң адамдар бир-бирлерин алгышлап, кол тутуп үйлөрүнө ашыгарлар. Биз булайда Исмаил Хажыны да алгышлап, аңга сөз бердик. Курман гайет жүмле алгышлай мебар алзын. Керти азырак адам да келдиле, алай болса да, келген адамы бар да, инниетлери таза болуп, иги болуп, анымла келгенде да, мындан арлама була иги инниетле биле, бирге жыйылыш Аллаху насип берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи таала ва баракату. Бери харкуруда келип, мезгитнин жарсуунан, жумушуна да эс берип турган кесини да малчылык менен жерчилик менен ишин демеңди толтурган фермер жаш катчыларына жүзкө түбөп аны була ушак эттик. Бүгүн да ма Аллаха миңкери шукур бек улуу кубанчыбызды, улуу праздникти мусулман милletке кесибиздин милletибиздин алтышында калага барына да мусулмандын праздниги бүгүн. Бүгүн ма бу хайит намаздан сонра мал кесерибиз, курман этерибиз да. Аллах кабыл этсин барында. Бүгүн кубанабыз, барбыз да көрдүк ма главада, муфтида, барбыз да бирге Аллаха миңкери шукур. Гайит намазыбызды кылдык. Кели бу заманга Аллах кубанч кыла жеттирсин барында, сау эсен. Кралыбызга Аллах тынчылык берсин, ахмат. Главабыз да, муфтибиз да, милletibiz да кубанч кыла кели бу заманга кубанч кыла жетерин асын Аллах берсин. Аллах кралыбызга тынчылык берсин. Кралыбыздын ичинде, биздин республикада, кралыбыздын ичинде тынчылык була жашар. Кели бу заманга кубанч кыла жетерин асын Аллах берсин. Милletime алгышлайма улуу байрамыбызды. Сонра дагы да айтырым келеди, хажилик кылырга кеткен дин карнашларыбыз, дине кечтерибиз да Аллах кубанч кыла этип кулдукларын кубанч кыла үйлөрүнө кайтып, курманлык этерин асын Аллах берсин. Келиге да Аллах кубанчла баарыбызга биргелей жетерге Аллах кубанчла жеттирсин. Аллаху Таала бу жарык байрамды курап, адамдардын жүрөктөрүн кубандырга, аш була, суу була да көлдөрүн көлтүргөн эле калмай, жар сууларын унутурча болумну бергенди. Аллаху Тааланын күчү бек улуда, аны унутмайык. Сөтчан Ахмат Муков, Ринат Жаңылыклар. Хурметтүү жамагат, сагаттаба рекламага карайык. Привет, Баден-Баден. Только утро, а фрау Миллер уже на променаде. Стоп-стоп, притормози. Вообще-то это Елена Павловна из города Ессентуки. И на ней изящные туфли из магазина Еврообувь. Еврообувь. Красота и качество. Здесь и сейчас. Диагностика и лечение хронической и острой боли. В клинике управления болью знают, как вам помочь. Только 21 июня прием ведет доктор медицинских наук Марк Гальперин. Скажите, боли нет. Клиника управления болью на базе клиника Сити, Ставрополь, Карла Маркса 4.
Современная хирургия катаракты и глаукомы в клинике высоких технологий микрохирургии глаза в городе Ессентуки. Выполняем операции по полису ОМС. Ессентуки, Гоголя 80. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одеяла, диванteки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Черкесск, Октябрьская, 321Б. Телефон 8-929-860-8036. Лазерная коррекция последнего поколения в клинике глазной хирургии доктора Крылова «Окулюс Арт». Доваторцев 39А, 43, 73, 87. Дар и достояние народа, переданное нам предками, это язык. Как сохранить? Есть решение. Мен карачайтельный окургай уренеми. Самоучитель карачаевского языка. Приобрести вы можете, позвонив по номерам 8-918-225-46-20. 8-929-861-65-99. В 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Донбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Донбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Висбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Абхазии, Зеленчукской, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан теберли едере газ бұрғылана тартып бұжар мұрат барды. Черкесск хабы зғуғы медеж зұппейтім зағызы көжініға оқуға хүрші көжініш. Нола районда яңы сатсалық мәнелігі олға меканабын құрылысы басланяқ. Абаза район акыт көрпінула адзы агазатра көрыцай бзихара қызлы. Еге амлю көрі аша ахицурала анхаракуа аушид. Радио России расширила свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Жай каникуланы сабиле ашыгып саклайдылар. Донбасстан сабилеуи артыксыз да бекне үчүндө 8, ала күн сайын октоп атылган табышлардан баш кенчендир алмайдылар. Теберди шаарда Жемчужна Кавказа деген сабий лагерге келгенлеринде тауруктуу жерге түшкөнчө болгандылар. Донбасстан келген сабилени солу күлдөрү зауктуу өткөнлөрүнө биз да шагатыл болдук. Тебердини табигаты Арюда сейирде болганы, көп түрлү аурулардан бакканы кең белгиледи. Бери жылыны не заманда да көп турист келип, кирсиз хаваны солуп салдукларын түзетип кетедили. Жай көзүдө сабилиге деп солуу лагерле иштейдили. Бу күлөдө Жемчужна Кавказ атты санаторийде Донбасстан көп үйдөгүлү аналары, аталары болмаган, аталары спецоперацияда болгон, школда эги окуган, олимпиадаларда хорлоган, 7-ден 17ге дейин жыл толган 120 сабий келгенди. Ала Тебердини арюлугуна сейирсинип карайдыла. Быйыл биздин республикабызда талай лагерь ачылганды. Бул лагерлердин баарысында да сабилеге болгон жерде да ашлары бирче болурча эткенбиз. Аны кайдан биздин Министерство здравоохранения иштеген, ле Роспотребнадзорда иштеген, ле баарысы да карап, технологларыбыз карап, алага жараулуу шууларыбыз барды. Сабиле бир да разыдыла. Сабилени да аталаны, аналарын да мнениеларын учитывать эткенбиз. Ол себептен кайдан ашлары, суулары биз бирдей кет сабилени. Күрөшөбүз аланы, оюнларын, сабилени оюнларын кубанырча разы болуп бизни республикадан эги хабарлайтып кеслерине республикаларына барып айтырча.
Konak sabilerini birbirleri Erisey'de, Moskva'da, Kırım'da, daha da başka yerlerde boğandılar. Karaçay-Çerkes Respublikanı belgili solu yerlerinin üstünden eşitken de etmeyindiler. Harnege talpıp uçunup karaydılar. Donbass'ta nızı terekliğe bulmaları sebeple kelgen yaş adamla alanı caratkalları gözlerinde esirneydi. Konaklığa da köp türlü zat oyulla, viktorinala erişule, tepseule, Respublikanı tabiatı batanışu işle dağı da talay zat yarıştırılgandı. Жемчужина Кавказа Сабила Агерде. Сата бізге Луганский областьтан келіп тұралы. Бұл екінші жыл келгенділі. Бізне қолыбыздан келген қару бізне аямай ала анда болған сағат даланы қазауатларын, затларын ұнытып керті Сабилеча солурча қолыбыздан жұқына аямай әте біз. Төгереклерін айлана біз ашарықны үй ашарық етерге көрешіп, минибус вапшеп сағатта министерскейді. Но аңа да қошарық бізні қошу бұлай үйлерінде. Шаған чашап, біздің хауабыз да керсізді тәберді де бұл климатически мемеде тұрып хауаны да солып, қару алып кетселе деп көрешебіз. Аның башынан әрттенден энерге дәріде ойылы етіп, алаға жараулу, алаға келішкен біздің сәбейіміз бол, сәбіле бір түрлі бол алы. Еңдігі потокуа, башқа түрлі біздің кесі біздің сәбілері біз келдікле. Программа біз ол сәбіле ба, бұл сәбілеге түрлі-түрліді, бір чат түрлі. Планы программалар бізден қуанып, бір түрлі жашауға, жүреклері ашылып кетерче көрешебіз. Бұнда тұрған заманда, анда үйлерінде ауырлықны ұнытып, солып кетерче көрешебіз. Біз қайдам жашаған жерлерін жараштырабыз. Программа бізді айтамада бұлаға керекліше, алай адаптированы кеслеріне жарарча алай программады. Біздің түгерегімізді ариухауа, біз таулары біз бардыла. Сабиле жаратып кетерче, біз алағыны разы етіп тұрабыз, ойнатабыз, тепсеттебіз, кесібізіне тепсегіміз бада таныштырабыз. Көп түрлі ойынла етелі разы болып кетерче күрешебіз. Алан аталары, аналары иңірді, сабиле айтып, звант етіп үйлеріні, ой қалай геді, алай ге ашаттал, алай ге қарайладып, айтсала аналарын, аталарын, разылықларын ештек, біз да қуанабыз. Сабі замаларымыз әсіміздерді, ойнап, чабып, арып, қант болған үйге барсақ, ашарық бек татлы көрінеді. Қонақла да ол затны черте, өктемленіп, ұчынып, қантланы еткен адамлаға разылықларын білдірелі. Лагерде медицина құлықчылада сәбілеге жұқ болып қалмасын деп бек сақтыла. Керек болса, кече күнде болушылық әтерге қазырдыла. Сәбілде сүйі башарча, үй үшіңір әтерге күрешебіз. Көбет, күн сайын көбет, сағат болады. Менюіміздің министерстадан әтілген менюіні дамаш ниеті бірге әтерге күрешебіз. Енді 14 күні Донбасстан келген сәбілені борсамалары болдық түлді. Қайылада тән қалай алтқанына қарай, чегетте от жағада жырла-жырлай, әріу қауада ойнай, күле замаларын зауқлы өттірліктілі. Қиын болуға түшкен жерлерден келген сәбілі, тәбердіде лагерде өттірген күллерін өмірді де ұнтырық болмазла деп ұшанабыз. Аланы әресейіні қалайында да бек сүйіп ашығып сақлайдылы. Жәнкөзіні Медина Савенко, Ольга жаңылықла тәберді өзі. Қыралбызны тұншылығын рахатлығын сақлай, Украинада националист әскерлі бұла қазауат әтіп жән берген жігітлеріні сыйларына аталып, әркін тұтыштан спорт школыланы соқталарыны арасында әрішулі болдыла. Аннан бұл репортажымызға қарағыз. Осыған күлді Зелевчук районы исправна әріні орта школыны спортзалында әркін тұтыштан оқуған спорт бұла күрешкен жасшықланы арасында әрішулі болдыла. Бері елді ішінде жашағалла, аталы анала, сәбілер спортла күрешіп, үреніп тұрған жашшықла келген әлде. Бүтеуде 200-ге жоқ жаш адамла, Зеленчук районын, Урубдан, Хабез, дағы да башқа районладан да келіп қошылған әлде. Жашшықла кестерінің қаруларын сынайдылар. Турнирде Украинада қазаватта ұрыш еткен, жашлаға анда бүгілікте рахат жашау үшін жанларын, қалларын аяма жігіттік еткен әскерчілігі аталай еді. Бері турнирні ашарға Зеленчук районы администрациясына башлысы, жуаплы құлықлада үшілікелі де келіп, сәбілені алында сөйлестіре.
должны помнить и помогать тем ребятам, которые сейчас там находятся, оказывать всякую помощь. И проведение вот данных турниров, оно необходимо, чтобы у нас было сплочение наших народов, живущих в нашей республике. У нас многонациональная, многоконфессиональная республика. Мы должны жить в дружбе, в понимании, чтобы была терпимость. Хочется выразить слова благодарности организаторам мероприятия, спонсорам, пожелать удачи молодым юным спортсменам. Не бросайте спорт. Есть свободное время, занимайтесь спортом. Вы еще вырастете, у вас будет много проблем и бытовых, работа. Поэтому есть пока у вас молодость, есть время, занимайтесь спортом. Спорт закаляет не только тело, но еще укрепляет дух. Потому что люди, которые занимаются спортом, они действительно сильные люди. Поэтому желаю вам всем победы. Yaşıqla ünlülerdə bir talay zamanı beri sportzalğa cürüb ürənib turqallar. Alanı arasında keçlərini avruluqlarında görə Respublikada Tapşımal Kavqazının birinciliyinə barıb alçı orulanı alqalada bardılar. Bunlar ullu erişiləni qurağan sponsorla tabıb alabla qurav işlərini bardırğan Xubiləni Ahmad rayon tamadaladılar. Mabiyyün kündəmə ol, anda qazalata бол келген жашта айтты, алайын чертті. Ала анда қазауыт етелі. Біз байда сабилеге үретіп, бұ немені бола тұрған жұмышыны таб кесі аңлатып, харзатыны кереклісіше көгісмесей. Ала андан қапарларда болық түлді, білгенде тер түлі, терісіні түзіні айрада білік түлі. А бүгін күнінде қайдан ма, Аллаха мен керешкұрла, бұлай болғанына, сабиле келіп, манинча почти 200 саби барлабайда. Бу кайдам районнан немеден улу кишиге да айталган деп талмабыз. Но сабиле мабайда келіп, жыгышып кайдам подаракла призле ма ашатала ичирелле. Ол бир да улу жумушту. Аны айтканым кайдам Аллах ма бу жумушну эткенлиги да бек улу разылығын білдіреме. Айдам аны тұшында ма тренер, ма бұл әліні тренер спираны алынан тренировать еткен тренерге экипеліні әзіретке албысын жашына бәге аманлы разылығын білдіргез дейме. Не қайдам аям әткесін күрешіп бұрады. Ма сәбілі бұла ару қалда дұретеді, сәбілінің түз жолда барыға да күрешіп неметеді. Қайдам ма не түрлісі бұла да күрешіп бұрады сәбілінің. Айырған жоқ, неметкен жоқ, милетле де көп түлі, немелі қайдам кесібізді милетке ма айырып айтырым келеді. Сәйбілені спортқа неметірге керек. Спорт әрішілені ашылуында жиылған милетіне алында жаш адамларына сәйбілені кетеліктен да спорт әрішіліге патриотлыққа үретуді. Қар құрда кесіне ұлы үлішін қошқан полиция майоры бүгілікті Зеленчук районла ұрып районланы МВД-сыны, ветераларының советінің тамадасы құлықны бардырған батчаланы мұхатта спортны сүйген аны бұла күрешкен сәбелеге күрек разылығын білдіріп сөйлесті. Ма бүгін өтіле тұрған іш, бек ұлы үшті. Біздің алында жашларымыз қан төге тұрғанла, біздің қыралымызны жақлар үшін. Сөрі өсіп көлген төлі, аны барын біліп тұрға керекті сәбеліктен. Аны үшетілген, ма бүгін өтілген іш. Мамыр құрағалада бекі сау босынла, қаман демабыла ішретіліп тұралла. Спорт қару болмаса, күш болмаса, сәбіліктен оға чынықмасала сәбілі. Маны қару болмаған, күші болмаған, саулығы болмаған, ол қыралында зәшіретелік түлді, неметелік де түлді. Біздің жашларымыз мағы сәбілі аны барын біліп тұра керекілі. Сағатта кімні күшіла, кімні молан дөлгелі, неметкелі, мағылай еркен спорт ма занимация десіп, оқуан десіп, кесің сүйгенде жашар күн деп, жан бере тұралғанда. Ма бүгін сәбілі алаға көл бере тұралға. Біз сізін ұлтмаған, біз сізіні помитете, біз да сізіні бұла бірге біз ма бүгінлікте деп. Ма бүгін әтіле тұрған іш олды. Спортның өсіп келген жаш адамлыға салларын шынықтыруда, саулықларын бекітуде де, ұлы мағанасы болған шертті, мұнда исправная әлді, школда тренер болып, үретіп тұрған кіпкелені әзіретті.
Bayram önce 7. yıl tenerife değil mi? Bayram Allah'a meşgul. Sahibiliği sahibiliği Allah tenerife istedik değil de kroşelle. Köpçer'de iletişimleri alalımız. Bunlar da Allah'a etse iletişimleri köpçe olup da hep kroşemiz. Bu turnerin de etkenimiz Allah'a yönetiyoruz sahibiliği için. Bayram en birinci emeğimiz. İmna sahibiliyle, sahibiliyle, чтобы урам урам да инамаз чагайлам залга жүрүчө шу болайм бар ким немет ичинде айлам сабилен ичинде неметейин жошайм деген ол зат чүн жетебиз. Тутушка кошулганларны, аталаны, аналарны алганда келечектен келген саби тепсеу ансамбльда кесерин семердиктерин көрсөтүлө. Хорлагаллага да спонсорлана күчлеримде этилген савгаланы, кубакланы, мактау грамоталаны бердиле. Чочулан Ахмат Малхожов Олег жаңылыкла. Хурметтүү жамаат, жаңылыкладан соң эрттен ашыгыбызны республика деген берүүбүздө медицина кулдуктуланы байрамда алгышлай, медицина илмуланы кандидатлары, баш категориялы Карача Черкес Республиканын мактаулуу врачлары, Наурузланы Магометна кызлары Земфира менен Мадинаны телестудияга чакырганбыз, ол берүүгө караарыксыз. 16 саат ба 40 минутта эңир ашыгыбызны республика деген рубрикабызда унутулуп барган эски адеттерибиздин бири ожоктан караганын үстүнөн барлыкты сөз. Андан соңра саугага жыр деген берүүгө карарга чакырабыз. Муну була жаңылыкларыбызды бошайбыз. Биз айтырча көгүстүрчө, кубанч хабарларыбыз көп болсунла. Сау калыгыз, эсен көрүшөйүк.